Good morning. Oyi ndiodiwa imene ofufuzawo ndithu anakafika pa phone yeti kuyimbira ndithu Sheikh Kasim wa ku Dubai kwafosa kuti kodi inuyo tatiuzeni bwinobwino kampani yanuyi munapanga kodiro ndi Malawi pogula fertilizer komanso pogula mafuta, ndipo answer ake anali kuti ayi ifeyo ndithu sitipanga diro maiko aku Africa. Palibe dilo iliyonse pakati pa ife ndi Malawi, palibe dilo iliyonse pakati pa ife ndi dziko ndi kapena kuti boma la Malawi pangani kuza ndi fertilizer kapena mafuta. Nde audio yake ndi imeneyi amene amafufuza ndi Mr. Investigator akulu ali pamene pawa komanso Sheikh Kasim ndi amene avala zawaitiwa. Thank you. Yeah. The documents I sent to them, have you seen them or not? No, we don't have to see it. We couldn't have time to see it, to be honest. Oh, you don't have We time? are too Okay. busy. Okay, thank you. So you don't supply fuel? You don't supply No, fuel? no. You don't supply fertilizer to Malawi? No. You don't have a contract with Malawi? No. And your office is the HHR Kasim's office, not so. That's a genuine one. Yes. But you have no contract with Malawi. You have never met anyone. No. Again, Habibi, you asked me the question 6 times. No, Okay. we don't have for Malawi. You don't deal with Malawi. Thank you very much. No, thank you. Bye. Mamfusa vachapo kuti nanga madokumenti maona amene dziko la Malawi likupanga claim kuti mwapanga nawo business chanchani nde payankhapo I don't know kuti no, we don't have to see them, we have no time. Situkuyena kuti aoneso madokumenti amene tibe nthawi, to be honest, kuti tizikapanga respond ngati zimenezo. Palibe business iliyonse pakati pa ife ndi dziko la Malawi pankhani ya zimenezisi. Anyway guys, thank you so much. Malawian Cameras musayiwale ndithu kupanga ka like kaja komanso kupanga ka subscribe ngati simunapanga subscribe, choncho ka comment kabwino kaja. Bas, thank you so much Malawian Cameras. Bye, have a good day.